Sekretáriu Estadu Igualdade hateten, feto sira-nia partisipasaun iha vida polítika esensiál tebes atu hametin demokrasia, liuliu aprosimasaun ba eleisaun munisipál iha tinan oin. Sekretária Estadu Igualdade hateten, eleisaun munisipál tinan oin sai krusiál tebes ba feto atu prepara an ba partisipasaun boot liu iha prosesu foti desizaun. Governante ne'e subliña katak, maske lei garante ona kuota mínimu 30% partisipasaun feto iha Asembleia Munisípiu sira, maibé fundamentál liu mak feto sira rasik prepara no kapasita an hodi okupa espasu sira-ne'e. Tinan oin, tinan ida ke esensiál tebes, wainhira ita ko'alia kona-ba partisipasaun feto iha vida polítika no foti desizaun. Iha implementasaun, iha futuru ita sei implementa eleisaun Kámara Munisipál. Ida-ne'e importante tebes ba feto maluk sira atu bele prepara an. Liuliu partidus polítiku sira atu empodera, hakbiit feto maluk sira liuhusi sira-nia organizasaun feto iha partidu, no mós feto maluk sira ne'ebé maka kaer ka inklui iha lideransa munisipál sira atu bele partisipa, empodera sira-nia an hodi bele kompete iha eleisaun Kámara Munisipál no partisipa. Ita-boot sira hatene katak lei garante 30% partisipasaun feto iha Asembleia Munisipál, sin, lejizlasaun ka lei fó dalan, maibé fila ba ita atu bele prepara ita-nia an. Tuir observasaun husi Sekretária Estadu ba Igualdade katak feto barak iha munisípiu sira organizadu ona, tantu iha asosiasaun lokál no iha estrutura feto partidu polítiku sira-nian. Bazeia ba observasaun husi Sekretáriu Estadu Igualdade, ami haree katak feto sira iha munisípiu preparadu, sira organiza an, organizadu, liuliu sira iha asosiasaun feto munisipál, no mós organizasaun feto partidu, por ezemplu, hanesan OMP, OPMT, OMD, no mós organizasaun feto partidu, organiza an tiha ona, i tempu to'o ona atu feto maluk sira atu bele partisipa iha Asembleia Munisipál. Ita-boot sira-nia partisipasaun iha Asembleia Munisipál importante, feto nia partisipasaun esensiál i importante hodi haforsa demokrasia i mós hodi sai reprezentante povu iha uma fukun ka Asembleia Munisipál, hodi bele sai hanesan matan, tilun no ibun ba iha, hodi reprezenta povu liuliu iha sira-nia munisípiu rasik. Tuir planu, eleisaun Kámara Munisipál sei realiza iha tinan 2027 ba munisípiu hirak ne'ebé prenxe ona kondisaun mínima, tuir avaliasaun ba kondisaun husi Ministériu Administrasaun Estatál. Mateus Romário, GMN.